Taliusa. ʻIkai, ko ʻetau hū he matapā, ʻe fiemaʻu ke toko ua ki hili mai ʻa e foʻi papa ka tau totolo ai ki tuʻa. Ē? Ala. Ala, ala, ē. Ala, ē. Taha, ua, tolu, ʻalu. Mafuli. Lalo, Siope. ʻAlunga. Upo, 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 ui. ʻAlu. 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 Go! Four! ʻOtua ʻe ke tamasiʻi. Ke malu ē. mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau ʻaoʻaonga. Tapu ki he nōpele, Lord Fielakepa, kae ʻumaʻā hono fale. Tapu ki he haʻa Mafua, kae ʻumaʻā homau fua lotu, Fale Haʻa Matāpule. Tapu ki he pule vahefonua, ʻumaʻā haʻa lotu. Tapu ki he pekia, tuʻunga ʻi Taliheni he pongipongi ko eni. Ko e Lōketi, kau motu, e siasi. Tapu ki he fau ʻulemea. Tapu ki he ʻulumotuʻa, siʻi fānau pea mo e fāmili, kāinga ʻoku nau ʻi heni he pongipongi ko eni. Tapu atu ki he ʻōfisi kolo, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e kolo ni. Tauhi lotu kae ʻumaʻā e siasi ʻo Haveluloto, nautolu ʻoku nau lava mai he pongipongi ko eni. Kaungā kau fakataha ʻi he ouau ʻo e fakamāvae pea mo e faifekau ko eni. Kae tuku muʻa mo ʻoku ke ʻoatu ʻa e faingamālie ko eni, ʻe kei hokohoko atu ʻa e talanoa koeʻuhi ko e faingataʻa lahi ʻoku tō ʻi he fonua, māmani lahi. Koeʻuhi ko e Kōviti 19. ʻOku ke ʻoatu pē ha kiʻi puipuituʻa, ʻe ko ʻoku maʻu he ʻōfisi. Nautolu he taimi ni ʻoku moʻua he mahaki fakaʻauha ko eni ki he toko 232 miliona. Nautolu ʻoku pekia ʻi he mahaki fakalilifu ko eni, 4 miliona tupu. Nautolu ʻoku lava faitoʻo ʻe 209 miliona tupu. Tuʻunga ia ʻe kei tuʻu holo ʻaki ʻa e siasi ʻi he poupou, talangofua, taliangi ki he tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe he puleʻanga fekauʻaki mo e Kōviti 19. Tautefito ki he taimi ʻe fononga ʻaki, nofo fakatokolahi, nofo fakamamaʻo ʻi he 1.5. Fai ai ʻa e ouau ko eni, ʻo e pongipongi ko eni, ʻe kei hokohoko atu pē ʻa e ouau fakamāvae faiputu nounou ʻa e siasi, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻoku fai ʻe he puleʻanga. Ka ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga, kau heni he pongipongi ko eni. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ouau he pongipongi ni. Ko e ouau ko eni naʻe ʻosi fatu pē ʻe he siasi. Hangē ko ia ʻoku moutolu ʻi ai hoʻomou mimi he peesi 171. ʻOsi fatu pē ʻe he siasi ʻa e ngaahi ouau fakanounou ʻi he ngaahi tuʻunga pehē ni. Ko e hili pē ʻeku fakavā, lau atu ʻetau himi, lau atu ʻetau fakahāʻele, fai leva ʻe he fāmili, ʻe he puleʻanga, mei he ʻōfisi palēmia, ʻoku ne ʻi heni, ʻa e ongoongo, piokālafi ʻo e ngāue fakapuleʻanga, fai ʻe he Pohe Loke. Hili ia, ʻo hoko atu ki he fāmili, ki he ongoongo, ʻi he meʻangāue fakaonopōni ʻoku tupu mei muli. Fakalava ia, fakakakato atu ʻe he kau vāhenga ʻa e ongoongo, koeʻuhi ko e fatongia ʻa e siasi. Fakalava ʻa e ongoongo, fakahoko atu ʻe he pule ʻa ʻetau malanga, ouau fakamāvae ʻi he pongipongi ni. Fakalava malanga, ʻetau himi, ʻetau lotu, pea kelesi ʻe he pule, pea ko e lava ia ʻetau ouau ʻi he pongipongi ni. Ka tau hiva, 63 himi, ʻo Mita Mafua. Laumālie monūʻia kuo ke hakosi, hono ngata ʻo ha kovi lalo ni. 63 himi, ʻo Mita Mafua. Laumālie monūʻia kuo ke hakosi, hono ngata ʻo ha kovi ʻi lalo ni. Laumālie monūʻia. ʻOsingamālie ki he ʻalu koe. ʻAlu mo kau fononga ko e kau ʻāngelo. Fakahinohino ko Sīsū. Veesi fakaʻosi. ʻOku tali ʻaki ia ʻa e fuʻu kalauni. Ko ʻene meʻa fakatau, ʻene foaki mai. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻAlo ʻAkalaʻi, ke ʻave ʻa e laumālie ʻo tautolu kotoa. Ko ia ʻoku mau tuku atu hono sino ki he kelekele, ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ke moʻui taʻengata. Fakamolemole ko e taimi ni tau ongoongo, tuku atu ia ki he ʻOfisi Palēmia. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki, pea ki he kau pule ʻo e vahefonua, mo haʻa faifekau. Tapu ki he fakaʻeiki ʻo ʻEpa ʻi he fakalakepa, siʻi toʻofohe Loketi, ʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he talaʻofa kakato ʻo e fonua mo e lotu, kuo ʻosi hono aofaki ʻe he tangataʻeiki faifekau. Kae ʻatā ke u toʻo e fatongia ni ke fakahoko atu ai ha pōpoaki ʻofa pea mei he ʻEiki Palēmia, pea mo e Puleʻanga, pea mo fakahoko atu ai ʻa e pioka ʻo e ʻaho fakapuleʻanga ʻosi tō fohe Loketi. Kia Simione Loketi mo e toenga e fānau, Haveluloto, Tongatapu. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō lahi ki he tokaukamea ʻo loto langi ka ko e Tuʻi Fakaleveleva ki he moʻui ni, pea mo e moʻui kahaʻu. ʻI he māʻoniʻoni ʻo ʻene pule, ʻo ne fakamoʻoni ki he tala ʻa e folofola. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi, ko e ʻaho ke fanauʻi, pea mo e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, pea mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. ʻIo, kuo hoko mai ʻa e ui taʻetoeʻia ʻa e ʻOtua Māfimafi ki siʻi Toʻofohe Loketi, ka kuo ʻosi lava hono fatongia maʻongoʻonga ki he Puleʻanga Tonga. Pea naʻe ʻikai melie ai ʻa e fonua ʻi he ola ʻo ʻene fakahoko fatongia. Moʻoni ʻa e pēteliake, ʻe ngalo nai ʻafē ʻa siʻene līʻoa mo siʻi fakaongosia. Fai he laʻā pea mo e ʻuha, kehe ke lava hono fatongia. ʻOku vakavakaofo ki he fakafetaʻi ni, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi ke fakahoko atu ʻa e ʻoa ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. Ko e fonu he houngaʻia mo e ʻofa, pea pelula ai ʻa e Puleʻanga he fie pikiuma he matangi taka kuo ne tupangi ʻa e fale ʻo e feohi, pea mo e fale ʻo e nofo taimi. Pea neongo ko e mole lahi eni ki he fāmili, siasi pea mo e Puleʻanga foki, ka ʻoku ngalo kotoa e mamahi ʻi he ʻilo pau ko Sīsū hotau Tokoni ofi. ʻOku moʻoni ʻa e lea Tonga ʻoku taka, ʻoku mapaki ʻa e fā, kae kei ʻalaha ʻa hono tuʻanga. ʻOku pehē ʻa e manatu melie, pea mo e manatu ʻofa ʻa e Puleʻanga ki he fua fatongia mateaki līʻoa mo ʻosikiavelenga naʻe fuesia ʻe siʻi Toʻofohe Loketi. Pea ne hoko ai ko e sevāniti falalaʻanga. Pea lavea monū ai he ngaahi monūʻia ʻo ʻene fakahoko fatongia ʻoku fakatatau ki heʻene piokalafi ngāue fakapuleʻanga ʻo anga peheni. ʻI he ʻaho 1 ʻo Mē ʻo e 1957, naʻa ne fakahoko fatongia lau ʻaho ai e Potungāue Savea Aleapalu. Taʻu ʻe nima. ʻI ʻOkatopa ʻo e 1962, naʻa ne hiki ai ʻo ngāue ʻi he Potungāue Ngāue, he lakanga ko e Savea Hala ʻi ha taʻu ʻe ua. ʻI he ʻaho 14 ʻo Tīsema ʻo e 1964, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke fokotuʻu ia ke ne ngāue tuʻumaʻu he lakanga ko e tāmape ʻi he Potungāue Fonua, Savea mo e Koloa Fakaenatula. ʻI he 1967 ki he 1976, naʻa ne fakahoko fatongia ai he lakanga ko e Savea Akoako. Ka ʻi he 1973, naʻa ne folau atu ai ki ʻAositelēlia ʻi ha polokalama ako fekauʻaki mo e Savea ʻEnisinia ʻi ha taʻu ʻe tolu. ʻI he ʻaho 1 ʻo Tīsema ʻo e 1976, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne hiki hake ki he lakanga ko e Savea ʻEnisinia, pea ke lau naʻe kamata mei he ʻaho 1 ʻo ʻAokosi ʻo e 1976 ai pē. ʻI he ʻaho 4 ʻo Fēpueli ʻo e 1982, naʻe toe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne folau atu ʻi ha ako taʻu ʻe ua ki Papua Niu Kini, ke ne ako ki hono mataʻitohi ʻi he tekinolosi ʻi he savea. ʻI Fēpueli ʻo e 1983, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne hiki hake ki he lakanga ko e tokotaha savea maʻu mataʻitohi. ʻI he ʻaho 20 ʻo ʻAokosi ʻo e 1985, naʻa ne hiki ai ʻo ngāue fakataimi ki he vaʻa ʻo e Potungāue ʻi Vavaʻu. Naʻa ne leʻoleʻo ai he lakanga ko e pule savea leʻoleʻo. ʻI he ʻaho 13 ʻo Maʻasi ʻo e 1986, naʻa ne foki mai ai ki he ʻuluʻi ʻōfisi ʻi Tongatapu ni ʻo hoko atu ai ʻene fakahoko fatongia. ʻI he ʻaho 28 ʻo ʻOkatopa ʻo e 1987, naʻa ne hiki ai ki Haʻapai ʻo ʻo fakahoko fatongia ko e leʻoleʻo ʻi he pule ʻo Savea. ʻI he ʻaho 9 ʻo ʻAokosi ʻo e 1989, naʻa ne foki mai ai ki Nukuʻalofa mei heʻene ngāue ki he vahefonua Haʻapai. ʻI he ʻaho 28 ʻo ʻAokosi ʻo e 1990, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne hiki hake ki he lakanga ko e District Surveyor he vahefonua Haʻapai. ʻI he ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli ʻo e 1993, naʻa ne tohi ai ki he Sekelitali ʻo e Potungāue ʻo kole ke ne mālōlō penisoni ia mei he ngāue fakapuleʻanga. ʻI he ʻaho 13 ʻo Mē ʻo e 1993, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio ke ne mālōlō penisoni mei he ngāue fakapuleʻanga. Pea ʻi he ʻaho 1 ʻo Sune ʻo e 1993 ai pē, naʻe kamata ai ʻene mālōlō penisoni mei he ngāue. Ko ʻene mālōlō eni mei he ngāue lolotonga ʻoku ne fakahoko fatongia he lakanga ko e District Surveyor ʻi he Potungāue Fonua, Savea mo e Koloa Fakaenatula. Naʻe feʻunga leva e ngaahi taʻu naʻa ne siʻi ʻaufuatō ai he fatongia maʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, pea mo e taʻu ʻe 36, māhina ʻe taha, pea mo e ʻaho ʻe 28. ʻI he ʻaho 27 ʻo Sepitema ʻo e 2021, naʻe ongona ai ʻe he ʻŌfisi ʻo e Palēmia kuo ʻahia ʻe he fuʻu māfimafi ʻo Sātai ʻa e loto fale ni, pea holofa ai ʻa e poutuliki ʻo e fāmili ni. Ko e ʻIkakoka ē, kuo tofaki siʻene folau ki loto tatau, ke fū hono kava tuku he ʻalofi ʻo e hau. Ko e tala fakamamahi, pea ʻoku mātuʻaki ongo, he naʻe laukau pea polepole ʻa e Potungāue ki he tōnunga ʻene fakahoko fatongia. Pea naʻe fakatauʻolunga ʻene fakahoko fatongia ʻo fofonga poto ai ʻa e Potungāue. Pea fungani ʻaki ʻene talangofua, pea mo hono ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻIo, ʻoku ʻikai ha lea ʻe feʻunga pe kākunga, ka ko e koloa pē ʻa e Tonga, ko e fakamālō loto haumaʻia. He koloa lelei maʻa e Puleʻanga. Naʻe feʻunga fakakātoa leva e ngaahi taʻu naʻa ne hoko ai ko e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga mālōlō, ʻo kamata lau mei he ʻaho naʻa ne mālōlō ai mei he ngāue fakapuleʻanga, ʻo aʻu mai ki he ʻaho naʻa ne siʻi tatau mai ai ki he maama ko eni, pea mo e taʻu ʻe 28 mo e māhina ʻe tolu. ʻI he ʻaho ni, kuo toka siʻi Toʻofohe Loketi ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga. Ko e tumutumu mo e aofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa mo e manatu ʻofa mo e houngaʻia ʻa e Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko siʻi toʻo fatongia lelei mo poto naʻe fakahoko ʻe siʻi Toʻofohe Loketi lolotonga ʻene kei hoko ko e sevāniti sivile ʻi he ngāueʻanga pea mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Pea neongo kuo ne siʻi pulia atu e kau peau ʻo taimi, ka ko e fakakoloa ki he ʻalofi paenga tapu ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku kei māʻolunga ange pē ʻene pule moʻui tangata ki hono ʻalofi tapu. Lolotonga e taimi faingataʻa ni, fakatauange ki he nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ke ne nofoʻia homou loto mo hoʻomou fakakaukau. Pea hoko mai ʻa e fakafiemālie ʻo hangē ha lolo kuo lingi ki he tahi hou, pea fakataumalingi atu ʻene kelesi ki he fāmili ʻo siʻi Toʻofohe Loketi ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e Palēmia Tonga. Kole ke u hanga ki he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono aofaki, ʻo fakatapu atu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakataha ki he Tuʻi ʻo e Tonga, ko e Tama Tuʻi ko ʻAhoʻeitu Tupou Ono. Pehē ki he Kuini ʻo Tonga, ko Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu ki he Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, ko Faifekau Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fakatapu ki he kau Minisitā ʻo e Kalauni ʻo ʻEne ʻAfio. ʻOku fakatapu atu ki he kau houʻeiki mo e Fale Alea ʻo Tonga, pea pehē ki he kau fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOku ou fakatapu atu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, Semisi Fonua. Fakatapu atu ki he Nōpele Fielakepa. Fakatapu ki he Fahu ʻUlutua, pea pehē ki he sino ʻo e pekia, Toʻofohe Tatau Loketi, ko ʻemau tamai. Tapu mo e kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi fakatapua. Kau hūfanga atu he pangai ʻo e lotu, kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni ke fakahoko atu hoku fatongia ke lau ʻa e piokālafi ʻa e pekia, ko ʻemau tamai ʻofa. Ko au Siale Patiola Loketi, ko e fika nima au ʻo e fānau ʻa Fohe. Ko e tupuʻanga ʻo e pekia mei Niuatoputapu, Tuʻanuku, Leimātuʻa, Pea, Tatakamotonga, Vainī, mo e Paini Tuʻua. Ko e tamai naʻe tupu ai ʻa e pekia ko Sione Loketi Teaupa. Ko e faʻē ko ʻAne Lepolo Taliauli. Naʻa na fanauʻi ʻa e fānau ʻe toko valu. Ko Viliami Hūfanga, Siale Patiola, pea mo e pekia, ko e fika tolu ia ʻo e fānau, ko Tofohe Tatau Loketi. Kanenau, ʻAsinate, ʻAsimaneti Tonga, Tuiamanu, pea mo Masiva. Naʻe fanauʻi ʻa Tofohe Tatau Loketi he ʻaho 1 ʻo Sepitema ʻo e 1934. Naʻe ako ʻa Tofohe he Lautohi Puleʻanga ʻa Vavaʻu ki he 1946. Naʻa ne lava ki he Kolisi Tonga ʻi he Sānuali ʻo e 1947, naʻe folau atu ai ʻa e tamai ʻa Tofohe Loketi mo Tofohe, ko Sione Loketi, mei Vavaʻu ke fakahū ʻa Tofohe he Kolisi Tonga. Naʻe fakaʻānaua ʻa e tamai ko eni ki ha taha te ne lava ʻo tauhi ʻa Tofohe pea ne akoʻi ʻi he Kolisi Tonga. Naʻa na fetaulaki ai mo e taha e kau tiuta, ko e tangataʻeiki ko Mōsese Senitulimanu mei Vainī. Naʻe foaki ange ʻe Sione Loketi Teaupa kia Senitulimanu ʻa Tofohe ke hoko ko ʻene tamaohi. Pea hoko ko e tamaohi ʻa Senitulimanu ʻa e pekia, naʻa ne tauhi moʻoni ʻa hono vā mo e ongo mātuʻa ohi. Naʻa ne kamata ngāue ʻi he Potungāue Savea ʻi he ʻaho 1 ʻo Mē ʻo e 1957. Naʻa ne mali mo e taʻahine Hoihoifua mei he Hala Mangaono mei Leimātuʻa, ko ʻIlaisaane Vasi Taiamoni. Naʻa na fanauʻi ha fānau ʻe toko valu. Ko Simione Fetuʻu Loketi, Sione Filo Filipe Teaupa, Siunipa Leata Fifita, Lisiate Fifita Loketi, mo e motuʻa ʻo Faʻahaʻa ko Siale Patiola Loketi, Katrina Irene Taniva. Mo e ongo māhanga ko Taieni Sesi Manning Heitonga mo ʻAisea Tupou Loketi. Naʻa na maʻu ha fanga mokopuna ʻuluaki ʻe toko 30. Fanga mokopuna ohi ʻe toko ua ko ʻInoke Siʻi pea mo Poki Siʻi. Mo e fanga makapuna ua ʻe toko 14. Ko Tofohe Tatau Loketi, naʻa ne fai fatongia he Potungāue Savea, kuo ne tofi kotoa ʻa e ʻotu motu ʻe 170 ʻo Tonga kātoa. Naʻe fai fatongia ʻaki he Laʻā kuo Unga Fonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻa e ngaahi fatongia ne hā ngali faingataʻa moʻoni. Ka ʻi hono teuʻi he funga mana moʻui, naʻa ne pehē ai ki Heʻene ʻAfio, ʻoku ʻikai ha ngāue ia ʻe faingataʻa, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe taʻemalava. Ko e ngaahi fatongia faingataʻa eni naʻa ne fepaki mo ia lolotonga ʻene ngāue fai fatongia he Potungāue Savea, ʻuluaki ko ʻene tofi mo mapeʻi ʻa Kā mo Tofua, tofi mo mapeʻi ʻa Fungalei. Naʻa ne tofi mo mapeʻi ʻa e motu ko Late, pea tofi mo mapeʻi ʻa e motu ko ʻAta. Naʻe folofola mai ai ʻa e Tama Tuʻi kuo Unga Fonua kia Tofohe, kimuʻa ke folau ki ʻAta, ke ʻalu kia Tavi ko e Kaivai, ʻo ʻomai ʻene mape folau ki heʻene tūʻuta ki ʻAta, he ko e motu faingataʻa ke fai ha tūʻuta. Naʻe foki mai ʻa Tofohe mo ha fakamanatu mei ʻAta, ko e manupuna mo e siaine Tonga motuʻa, ʻoku kei fakaili pē ʻe Tofohe ʻa e ngaahi fuʻu siaine ko eni ʻi hono ʻapi nofoʻanga ʻi Haveluloto. Fakaʻosi ʻa e fatongia naʻe foaki ki he Laʻā kuo Unga Fonua, ko e ʻalu ʻo mapeʻi mo tō ʻa e fuka Tonga ki he fonua foʻou naʻe ʻasi hake ʻi he loto ʻōseni, naʻe ui ko e motu ko Late Iki. Ko e ngaahi ngāue mamafa eni naʻe fakahoko he pekia ʻoku ne manatu ki ai. ʻI he 1994, hili ʻene retire mei he ngāue fakasavea ʻi he 1993, hili e taʻu ʻe 36 ʻene fai fatongia, naʻa ne fakahoko ha tohi kole ki he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio ke ʻoange haʻane ngofua laiseni savea fakataautaha ke tokoni ki he Potungāue Savea. Ko ha tāpuaki moʻoni ia ki siʻono fāmili, ko e tali lelei he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio ke foaki ʻa e laiseni savea fakataautaha ki he motuʻa ko eni ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni, ko e pekia ko Tofohe Loketi. Naʻa ne fakahingoa ʻene kautaha savea ko e Loketi Savea and Associate. Ko e lekasi ia ʻo e moʻui kuo ne tuku mai ki he fāmili. Ko e tangata ngāue mālohi moʻoni mo poto he meʻa kotoa. Pea moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ʻoku ʻalaisia mo ʻalaikolonga. Naʻe hoko ʻa e pongipongi Falaite ko e ʻaho ʻaukai ia ʻa e fāmili, pea hoko e efiafi Sāpate ko e efiafi fakafāmili ia ʻo e fāmili. Naʻa ne akoʻi ke mau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui, pea mau fekumi fakamātoato ke ʻiloʻi pe ʻiate kimautolu ʻa e moʻoni ʻo e lotu moʻoni. ʻI hono fale tonu ʻoku kau ʻa e fānau ki he ngaahi fungavaka kehekehe. ʻOku ʻi ai ʻa e Penitekosi, Uēsiliana, Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e tangata naʻa ne manako ki he lautohi, pea manako ki he tohitohi. Ko e ngaahi tohi manako naʻa ne lau ko e Tohi Tapu, Tohi ʻa Molomona, Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, pea mo e Liahona ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Neongo naʻa ne malangaʻi ʻa e ngaahi potu folofola makehe ko eni ʻi heʻene ngaahi malanga naʻe fakahoko ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Haveluloto, ko e potu folofola manako ʻoku ne faʻa vahevahe mo kimautolu, ʻoku hā ia ʻi he Saame 24, ʻi he kiʻi fakalea nounou ko eni ʻi he veesi 3 mo e 4. Ko hai ʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova, pe ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu māʻoniʻoni? Ko ia ʻoku nima maʻa mo loto māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe ʻikai te ne hiki hake hono laumālie ki he meʻa vaʻinga, pe fuakava ʻi he kākā. Naʻa ne fakamahino kiate kimautolu ʻa e meʻa kotoa ʻo aʻu ki hono fahu. Naʻe fakahā moʻoni ke mau ʻilo ki ai ko hono fahu ʻe ʻomai pē mei he loto fale ʻo Senituli Manu. Pea ne fakahā mai ko hono fahu ko Siunipa Leata Manu. ʻI he ʻaho ni, tupu mei he Kōviti 19, ʻoku ʻikai lava mai ʻa Siunipa Manu mei ʻAositelēlia. Ka ʻoku ne ʻomai ʻa e mokopuna ʻo Pulotu, ko e tuofefine siʻisiʻi ia ʻo Senituli Manu. ʻA hono mokopuna ko eni ʻoku hoko ko e fahu ʻo Tofohe Tatau Loketi ʻi he pongipongi ni. Naʻe tatau mai siʻemau tamai ʻofa ko Tofohe Tatau Loketi he pongipongi Tokonaki, 25 ʻo Sepitema 2021, ʻi hono taʻu 87. Naʻe hoko ko e faifekau hoko ʻo e Siasi Tonga. Naʻe hoko ko e sētuata ʻi he soko ʻo e pule lautohi faka-Sāpate ʻo e Siasi. Ko e akonaki mahuʻinga kuo ne tuku mai kiate kimautolu, ako mālohi, ngāue mālohi, lotu fakamātoato, faitotonu, ʻofa, fetukuloloʻaki mo fefakamolemoleʻaki, mo mou feʻofaʻaki, he ko e tala ia ʻo e Tohi Matolu. Ko Tofohe, kuo ne tau e tau lelei, kuo ne ikuna ʻa e fakapuepue. Ko e pōpoaki fakaʻosi ʻoku ou fie tuku mo e fāmili he ʻaho ni, ʻa e ʻofa lahi ʻoku mau fakahoko atu mei he fonua muli, ki he faingamālie kuo tuku mai he faifekau pule ʻo Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Haveluloto. Kimuʻa ke ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa ni, ʻemau ʻofa kiate kimoutolu he fua homau ngaahi fatongia. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu. Pea moʻoni pē ʻa e himi 134 ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni. Tā pē ʻa e houa, pea mo e mōmeniti ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai ke toe toloi ʻa e mōmeniti kuo ui ai ʻe he ʻEiki ʻa e tamai ko eni. Pea mau ʻiloʻi fakapapau ʻe ʻi ai e ʻaho te mau toe fetaulaki ai mo e tamai ko eni ʻi he ʻofa ʻoku mau fai kiate ia, pea pehē ki heʻemau faʻē ko Taiamoni. ʻOku pehē ʻa e kiʻi lau piokalafi ʻoku fakahoko he ʻaho ni, ʻi he loto ʻofa moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku ou kole ke u fakaʻamu ke fakatapu mo e Sekelitali ʻo e Vahefonua. ʻOku ou fakakakato atu pē ki he ongoongo ē. Ongoongo ē. Ngāue ke fai ʻe he faifekau. Meʻa mai ai e fakahoko ʻe he puleʻanga. Fakahoko atu. Ongoongo ē fāmili. Mei ʻotu muli, fai mai he fānau. Mo e kiʻi meʻa siʻi pē eni ke ʻoatu. Fakakakato ʻa e ongoongo ʻo e faifekau ko eni. Ko Tofohe, naʻe malanga ʻahiʻahi, ʻi he 1975. Naʻe malanga hoko, ʻi he 1991. Faifekau akoako lēsoni, 1999. Faifekau akoako, ʻi he 2000. Faifekau ʻahiʻahi, ʻi he 2021. Faifekau hoko, tuʻunga māʻolunga ia ʻo e faifekau, ʻi he 2004. Ko Toʻofohe, ʻi he 1995, ʻi he hoko ai ko e sētuata fakakolo taʻefafangu ʻo e vahenga ngāue. ʻI he 1996, ʻi he 2003, naʻe hoko ai ʻa Toʻofohe ko e Lautohi Faka-Sāpate ʻi he vahenga ʻAloilonoa. Toʻofohe, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa mei he tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Semisi Monua, pea pehē ki he vahenga ngāue, ʻi he ngāue fakataha mo e liʻaki moʻui kuo ke fai ʻi he vahenga ngāue ʻo Haveluloto, lolotonga hoʻo kei maʻu e moʻui. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe, ka ke folau ʻa Toʻofohe, ka ke toka ʻi he fiemālie ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō. ʻOku ke fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu ʻoku ke fai. Kae fai atu ha kiʻi malanga siʻi fakatatau ki he polokalama. ʻOku ou tui mālie ange pea ongo ange ʻa e fakamatalaʻi ʻa e tōʻonga moʻui ʻa Toʻofohe ʻi he toe ngāue ʻe fai. Kae te mamata ki he laʻitā ki he fofonga ʻa Toʻofohe, pea ʻilo ai pē ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai, ko e tangata fofonga fiemālie. ʻIkai toe lave ha malanga kia Toʻofohe. Ko e malanga ʻe fai, kiʻi lave siʻi pē ki he kakai kuo ui ʻe Toʻofohe ʻi he pongipongi ni, ʻenau meʻa mai ʻo mamata, ko au eni kuo u foki. ʻOku folofola ʻa ia ʻi he Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 26 e vahe, 30 mo e 31 ko e veesi. Pea kuo pehē ʻe he lea, pea tuʻu hake ʻa e tuʻi mo e pule mo Pelesinaiti mo kinautolu naʻa nau nonofo. Pea kuo nau afe siʻi, pea nau alea ʻo pehē, kuo ʻikai fai ʻe he tangata ni ha meʻa ʻoku ngali mo e mate, pe ko e haʻisia. ʻE Tuʻi ko ʻAkilipa, ʻoku ke tui ki he kau palōfita? ʻOku ou ʻilo ʻoku ke tui. Pea pehē ʻe ʻAkilipa kia Paula, kuo ke meimei fakahehemaʻi au ke u hoko ko e Kalisitiane. Pea pehē ʻe Paula, ʻamusia ange ʻe au ki he ʻOtua, kuo ʻikai ko koe pē, ka ko kinautolu kotoa pē foki ʻoku fanongo kiate au ʻi he ʻaho ni, kuo mou meimei tatau pē, mātuʻaki tatau pē mo au, ka ko e ngaahi haʻane pē. Kae tuku ka kave ka ua mala. Fakafofonga pē, ui ko e lao, kuo fuoloa ʻetau nofo vāofi ʻi Saione. Ko Paula eni, haʻana ʻa e tohi ko eni. Ko Paula ko e tangata naʻe tui pē ia ki he ʻOtua. Ka naʻe tui ia, ko e ngāue mālohi ʻa e tangata tui ki he ʻOtua, ko e afeʻi mo tā e kakai ke nau tui ki he ʻOtua. Pea he taimi naʻe ʻalu ai ʻa Paula ki he fonua ko eni ke fai ʻa e fatongia, Tāmasikusi, naʻe taaʻi ai ʻa Paula. Ka ko e fehuʻi ʻa Paula, ko hai koe? Ko e tali, ko au ʻEiki Sīsū, kuo ke fakatangaʻi. Te u ngaohi koe ke ke hoko ko ha tangata ke ke ʻalu ʻo aʻu ki he potu kotoa pē ʻo māmani. Ko e kau Senitaile. ʻAve ki ai ʻa e ongoongo lelei. Pea ko e tafoki ʻa Paula mei he tui naʻa ne ʻuluaki ai, ki he ʻaho ko eni ʻoku tau lolotonga lele ai. Ko e ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi ʻaho tuʻuaki. Tuʻuaki ʻe he tangata ia ke maʻu ha faingamālie kae hū ki Fale Alea. Moʻoni pē ʻa e ngaahi ʻuluʻi taumuʻa. Ka ko hono moʻoni taha, ke maʻu ai haʻane paʻanga maʻana mo hono fale. Paula. He taimi naʻe tā ai ʻa liliu ka tuʻu ai ʻa Paula, ʻo ne tafoki fakaʻaufuli. Ke ne hoko ko ha tangata tuʻuaki maʻa Kalaisi. ʻAneafi, ne pehē ai ʻe Paula, ko ia kotoa pē ʻoku ʻikai tui ki he tokāteline ʻoku ou haʻu ai, ʻa ē ʻoku ou haʻu ai mo e tohi fakamafai mei he kau taulaʻeiki, ko e moʻoni te u haʻisia ʻe tāmateʻi ʻe tukupoupou. Pea tuʻu ai ʻa Paula ʻo ne malanga. Pea naʻe kamipeini e ngaahi ʻaho ni ʻi he potu kotoa pē, ke tui e kakai ki he ʻuhinga ʻe tāutaha, ʻuhinga pē ko e paʻanga. Tafoki ʻa Paula ʻo kamipeini ʻi māmani koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Paula ia ʻe maʻu ai haʻane paʻanga. Naʻe fakapapau ai ʻa Paula te ne hoko ko e tangata kamipeini ʻa Sīsū Kalaisi, ka ko hona kehekehe. Ko ia, ko kinautolu e kau faifekau, kau nau tuʻutuʻuni, mo kinautolu fakamovetevete e funga māmani, ko ʻenau kamipeini maʻa Sīsū Kalaisi, te nau mate ai, ka ke moʻui. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ke maʻu ai haʻanau paʻanga. Ko e ʻuhinga ke maʻu ai ʻa e mahino ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē ʻa e ʻOtua, ka kuo tāmateʻi e faʻahinga tangata, pea ko e ʻuluaki toetuʻu ia, ʻo hangē ko ia kuo tau fanongo ʻi hono malangaʻi. ʻE kāinga, ʻoku lolotonga hoko ni atu pē ʻa e malanga fakakemipeini ʻa e siʻi kau faifekau ʻi he potu kotoa pē. ʻIkai ʻuhinga ia ke maʻu ai haʻanau paʻanga, ka ko e ʻuhinga ke maʻu ai ha foʻi laumālie ke tui kia Sīsū Kalaisi, ke ne maʻu ai e moʻui taʻengata. Pea ʻoku aʻu ʻenau kemipeini ʻo puke kinautolu kau ai mo Paula. Ko Paula ʻoku talanoa e folofola, e hisitōlia ʻo Paula. Ne tuʻo fā hano tāmateʻi ʻa Paula. Ka naʻe toki fonua ko ē ʻoku toe malanga ai pē ʻa Paula ia. Toe hake pē ia. ʻOku ʻikai foʻi ia ki hono tā. Kae hoko atu pē ʻa e malanga ia. Ko e toki pekia ʻosi ʻa Paula, pea ngata ai ʻa ʻene moʻui he kuo ne pekia. Pehē ai ʻe Paula, ʻoku ʻikai te u kei ʻa Paula, ka ko ʻa Kalaisi ʻeku moʻui. Ko e fakaafe ʻo e pongipongi ni, kemipeini muʻa kitaua maʻa taua. Koeʻuhi ko e fakalakalaka e ngaahi ʻaho, pea lau mo hono lelei ʻa e kuonga, ka ʻoku ʻikai ha lelei ia ʻe maʻu ai. Ko e lelei tā pē ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe folofola ai ʻa Kalaisi, naʻe haʻu ʻa Mōsese mo e fono pea mo e lao. Ka kuo u haʻu au mo e ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Ka ʻi ai ha fika ʻoku faingataʻa, pea meʻa ʻoku fai ki ai ha fekumi, ko ʻene maʻu pē ʻa e moʻoni, ko ʻene ngata ai. Kuo hoko mai ʻa Kalaisi ko e moʻoni. Ka kuo tau mamata ki ai ʻo hangē ko ʻene folofola, ʻOku ʻoua te mou tangi koeʻuhi ko au, ka mou tangi koeʻuhi ko kimoutolu. ʻOku pehē ʻa e kemipeini ʻa e ngaahi ʻaho ni, ʻa e siʻi kau faifekau ʻi he potu kotoa pē. ʻIkai ke nau ilifia ki he masiva, ʻikai ke ilifia ki he fekaia, ʻikai ilifia nautolu ki ha meʻa fekauʻaki pea mo e mate. He ʻoku nau ʻilo ko e mate, ko e matapā ia te nau hū ai ʻi he moʻui ʻo taʻengata. Pea ʻoku ʻikai ke molemole ʻa e ngāue. ʻOku fihi e faingataʻa. Ko hono faingataʻa eni. Folofola ki ai ʻa Paula. ʻAmusia ange ʻe au, ko e lea ange kia ʻAkilipa, ʻoku ta meimei tatau pē, mātuʻaki tatau pē mo au. Ka ko e faikehekehe, ko e ngaahi haʻi. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku tala ʻi heʻenau malanga fakakomipeni e meʻa kehe, ka ʻoku nau taumuʻa ki he meʻa kehe. ʻOku pehē pē mo e kakai lotu. ʻOua muʻa naʻa ta lotu ko e ʻuhinga ko ha faʻahinga haʻi. Naʻe pehē ʻe ʻAkilipa, Paula, kuo ke meimei hanga fakahehemaʻi au ke u hoko ko ha Kalisitiane. Pea pehē ʻe Paula, ʻAkilipa, pehē ange mai ʻe au ʻoku ʻikai ko koe pē, ka ʻoku tau mātuʻaki tatau pē mo au. Faikehekehe ko e haʻi. ʻOku tui e tangata kotoa pē ʻi he ʻotonga ni ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Pea fakamāmālie pē ʻa e ʻamio ʻenau hū ki he lotu. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi ʻuhinga ʻoku nau fiemaʻu. Pea tokua, pea nau afe ai ʻo teunga ʻaki e lotu, ka lava ke faingofua. Kemipeini ia ʻa e ngaahi ʻaho. Ka folofola, lave mai ki ai ʻa Paula. Ko e kehekehe, ko e ngaahi haʻi. Tui kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ka ʻoku kehekehe ʻa e ngaahi founga hū ki he lotu. Founga ʻe niʻihi e pisinisi. Founga ʻe niʻihi ke maheni mo e houʻeiki kae lava ai ʻene fakakaukau. Founga ʻe niʻihi ke maʻu ai e hā, pea maheni atu mo e kakai māʻolunga, kae maʻu ai haʻane faingamālie. Ko e ngaahi haʻi. Talanoa ki ai ʻa Paula, tau faikehekehe. ʻOku fiemaʻu ʻe he malanga ʻo e pongipongi ke tau tatau mo e tamaioʻeiki kuo ne ui kitautolu, toʻofoʻi loketi, ke tau ʻi Saione. Koeʻuhi ko e kemipeini kuo ongoongo ai e tamaioʻeiki ko eni. ʻUhinga ko e fānau mo hoko atu ke nau kātoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ke pehē ai ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ʻuhinga ʻeta kau ki he lotu ʻi ha toe konga, ʻuhinga pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻauha e māmani ko eni. ʻIkai ha meʻa ia ʻe toʻo. Ko e meʻa pē ʻe toʻo, ko e kau māʻoniʻoni. Koula, mo e siliva, mo e hā fua. Pea ta toki ʻilo ai. Tā ko e haʻi naʻa ta pipiki ai, kuo ne kākaaʻi kitaua. Kuo ne ʻave taua ki heli. ʻOku ʻikai moʻoni. ʻA e hū mai ʻa e haʻi, ʻoku tupunga ai. ʻEta hē holo ʻi he lotu, pe toutou holomui. Tau ki ai talanoa mālie ki he tuʻi ko ʻAkilipa. ʻOku pehē ʻe he konga hisitōlia kimui ʻa ʻAkilipa. Vakai, naʻa ke hangē ko ʻAkilipa. Meimei maʻu ʻa e moʻui, ka kuo ne tonu. Fakamolemole. ʻOua naʻa ta hangē ko ʻAkilipa. Tuku ai ʻa e lea. Neongo ʻa ʻAkilipa ia ʻoku ngali vale. Ko e haʻi ʻena ʻi fihi ʻa ʻAkilipa. Ko e tuʻi au, kau muimui ʻi he pōpula, ke ne fakaului ai au. Tuku ai ʻene folofola, ʻa e tuʻi ko ē. Paula, kuo ke meimei fakahehemaʻi au ko e Kalisitiane. ʻOmi hono hisitōlia. Fakatokanga, vakai. Naʻa ke hangē ko ʻAkilipa, meimei maʻu e moʻui. Kae toe tō, ko e ngaahi vaʻinga. Fakamolemole, ʻa fai ʻaki ʻa ia e malanga vaivai ʻi he pongipongi ko ē. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa. ʻIo. Ko e Tamai ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻA ia ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻIo. Ko ia ʻoku tui kiate ia ʻe moʻui pē ia. ʻIo. ʻO kapau ʻe mate. ʻIo. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate ia, ʻe ʻikai mate taʻengata ia. ʻIo. ʻOku mau kole ʻi he anga vaivai. ʻIo. ʻO fakamātoato kiate koe. ʻIo. ʻE Tamai, ke ke fokotuʻu hake kimautolu mei he mate ʻo e angahala. ʻIo. ʻI he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. ʻIo. Koeʻuhi ʻo ka mau ka ʻalu ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻiate ia. ʻIo. Ke ʻi he toe tupulaki ʻi he ʻaho fakamoʻui, ʻilo kimautolu te mau lelei ʻi he ʻAfiona. ʻIo. Pea ke mau maʻu e tāpuaki ko ia, ʻa ia ʻoku fakahā ʻe ho ʻAlo ʻofeina ʻia kimautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo manavahē kiate koe. ʻIo. ʻO pehē, haʻu ʻa kimoutolu ko e fānau monūʻia ʻo e Tamai. ʻIo. Mou maʻu e puleʻanga ne teuteu mo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻIo. ʻE Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole kiate koe. ʻIo. Tuku ke mau maʻu eni ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō atu, ko e lava kakato e ua ʻo e teki. Ko e hoko atu, ko e motuʻa ia, mo e fāmili. Mālō ʻaupito. Oh, you gotta make sure that push the button to the back again. You don't push it at the front. ʻO ia te lau. Thank you. Fakatulou atu ʻa e fakafofonga ʻa e fakamālō ʻa Nōpele Fielakepa. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEiki Nōpele Fielakepa mo houʻeiki. Tapu mo e kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Tapu mo e fahu. Tapu mo e faifekau. Tauhi fakalaumālie ʻa e Potungāue. Pea pehē ki he tamaioʻeiki kuo ne fakatātaaʻi kitautolu. Tapu mo e faifekau pule vahefonua. Pea mo haʻa lotu. Tapu mavahe pea mo e houʻeiki ni tatoka ʻi malaʻe Paituʻua. Tapu e fakafofonga Fale Alea ʻa Tongatapu 2, Honourable Semisi Ioa Lafusika. Tapu e fakafofonga ʻa e Kolisi Tutuku, kau kauvā motuʻa, Ako Mana Moʻui mo e Kolisi Tonga. Tapu e fakafofonga mei he ʻŌfisi Palēmia mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Tapu e ʻŌfisa Kolo mo e ngaahi tuʻunga tauhi ʻo e mamahi ʻo e nofo ʻa e kāinga mo e fonua. Tapu atu Pāutu ʻo Vavaʻu Lahi. Tapu Maʻu Pipiavela mo Haʻa Tufunga. Tapu atu mo e siʻi fānau paea. Pea tuku ke u fakatulou atu. Kau hifo atu ʻi he kōmaki ʻo Paituʻua ʻo fakaʻeteʻete atu ʻa e tala fatongia ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi mo e fakakoloa e ʻaho ni. Kuo mou meʻa mai ʻa houʻeiki, faifekau mo haʻa lotu, fakafofonga Fale Alea pea pehē fakafofonga mei he ʻŌfisi ʻo e Palēmia, houʻeiki Kolisi Tutuku, pea pehē ki he ongo fāmili, Setuata pea mo e siasi, mo e kāinga ʻo Fielakepa ʻi Paituʻua, mo e ngaahi fāmili fekauʻaki mo e maheni kuo fakatātaaʻi kitautolu ʻi Paituʻua ʻi he houa ko eni. Fakamālō atu ki he faifekau pule ʻo e vahefonua ʻi he akonaki fakalaumālie ʻe fakahekeheka ʻaki ʻa e tamaioʻeiki tōnunga ʻi he puleʻanga fonua mo e lotu. ʻAonga ia ki he hoko atu ʻa e fāmili mo e muiaki. Fakamālō atu ki he siasi ʻi he fakalāngilangi mo e hiva fakahokohoko ʻofa, ko e fakalāngilangi ko e ʻofa lotu, koeʻuhi ko e tui totonu naʻe mamahi ʻe he tamaioʻeiki. Fakamālō atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, manatua mai ʻa e tamaioʻeiki naʻa ne mamahi ʻa e Mate Maʻa Tonga mo e lanu ʻo e taʻataʻa mo e melino. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Fakaaʻu atu ki he ʻŌfisi Palēmia ʻo Tonga, Puleʻanga ʻEne ʻAfio, ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e fakaaʻu mai ko e fakaʻapaʻapa mo e fakalāngilangi, pea pehē ki he fofola ʻo e fuka, ʻŌfisa Melino, fakafofonga ʻo e Puleʻanga ʻo Tonga. Fakamālō atu ki he ongo fāmili maheni, nautolu kotoa pē kupu fekauʻaki kuo tuku homou moʻua, ka mou lava mai, meʻa mai mo houʻeiki ke fakahekeheka e tamaioʻeiki kuo tō fohe tatau Loketi, kuo ne tatau mai he ʻaho ni, kuo ne toka ʻi he faingataʻa ʻo kelekele atu. Fakamālō atu Paʻutu, ko hoʻo fānau tama, naʻa ke ʻomi ia ʻo ohi, ko e falahi ʻo Haʻa Havea Lahi. Pea ko e koloa ia naʻe ʻaonga meia Fiela Kepa, naʻa ne mamahiʻi hono fatongia ʻi he kolo, lotu pea mo e fonua mo e fāmili. Fakafetaʻi e tauhi vahaʻangatae lelei. Fakamālō atu ai. Fakamālō atu ai e lava lelei ʻo e ikuna e ʻaho ni. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, ko ʻene lava pē ko eni, ko ʻene kakato ia ʻa e fatongia ki he tamaioʻeiki. ʻA e ano toe, kuo pē ki haʻatautolu. ʻI ai pē e ʻofa e fāmili kuo teuteu. Kuo toki meʻa atu ʻo toʻotoʻo atu, fakakakato ʻaki e hala fononga e ʻaho ni. Ko tauange mo e ʻOtua, ʻo ʻAʻana e koloa ʻo e kelesi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakakakato mai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakamāvae ko ʻetau fai ni. Leva e malanga, kae tau atu. Sandra, ko mai ho ʻave meʻa ko ē ki he meʻalele. Sandra. Change the venue. Put the camera straight. Wide shot. Yeah, it is. It's okay, just don't wanna go right now. Put the remote there. Small focus. Yeah, we're blocking it. They dropped the camera, mama. Nani, Sophie, change the camera. Kumi pē foʻi meʻa ke ke tiki ai naʻa homo foʻi uaea kae mate ne. Tulou atu. Tulou, tulou. Tulou atu kātaki. ʻOmai, ʻomai. ʻO taha pē, ka taha tō mami ke toe haʻu kai, ē? Yep. Haʻu heni. ʻAi, huluʻi koe. Ko ia mo. Sieli. Manatu e sio kau nofo vao. ʻOi, ia ka Ko e kai eni e kilimi ia. Ko e toʻo e foʻi pamu. Toʻo e foʻi pamu. Toʻo e pamu. Cut it off.